Komemorasaun Masakre Santa Cruz 12 Novembru no Loron Nasionál Juventude hahú ho teatru trajédia ne'ebé aprezenta husi juventude sira. Atu Caldas hanesan sobrevivente Masakre Santa Cruz, ne'ebé mós hanesan membru iha Komité 12 de Novembru, husu ba ukun-na'in sira atu hadi'a lei ne'ebé iha, hodi fó oportunidade ba família atu simu osan ba vítima Masakre Santa Cruz. Hanesan maun-alin sira ne'ebé mak sei moris. Barak, ami-nia maluk barak mate tanba ukun rasik an ida-ne'e. Ho sira-nia vida kosong. Sira soe hela inan ho aman ho alin sira. Maibé iha lei ita-nian ne'e fó de'it dalan ba ema ida mak iha direitu atu hetan sira-nian. Entaun akontese ba ha'u-nia feto maluk ida matebian, nia naran ida Adalia Lelo. Nia aman mak foti nia osan. Maibé nia aman simu iha 2011, 2012 nia aman mate. Nia inan sei moris, maibé nia inan labele simu ona tanba lei fó dalan ba ema ida de'it. Enkuantu iha atividade kalan reflesaun iha kampu Sandalo, Vise-Prezidente Komisaun Organizadora 12 de Novembru, Bernardo Ferreira hateten, fundus ba selebrasaun Masakre Santa Cruz tinan ne'e no Loron Juventude Nasionál hamutuk dolar amerikanu 5000 resin. Atividades ne'ebé ita halo inísiu to'o agora, montante orsamentu ne'ebé mak ami hetan husi Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, no hetan fasilita mós husi Sentru Juventude Covalima. Orsamentu ne'ebé ami hetan ho montante 5642 dolar. Entretantu, selebrasaun Masakre Santa Cruz 12 de Novembru ba dala 29, no Loron Nasionál Juventude ba dala 15, tinan ne'e preenxe ho atividade hanesan Marxa ba Pás, sertame poezia, semináriu, kalan reflesaun, la'o ahi nulu ho api obor, hale'u kapitál Covalima, misa agradesimentu, no mós teatru trajédia Masakre Santa Cruz, ho ikus kari ai-funan iha monumentu Masakre Setembru Negru. Husi Covalima, Carlito dos Reis ba RTTL.